Hello guys, puila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh LPG gas laga ID etu kinaka pabo online te. Kunba customer khan toh hoile hota baji kuri thaka karne etu toh hoile toh apply toh kurise hoile bi ID message te nai aro online te kinaka pabo enaka laga ekta notun apply kurina thaka LPG gas laga ID napa khan para toh hoile video banai dibi na enaka koi thaka karne bana laga ase. LPG laga ID toh hoile kinaka pabo aro kinaka bisarina pabo online te, etu apni khan ke koi dibo. Etu toh hoile apply kurina moina bi hoi jaise aro sal bi hoi jaise apply kurina enaka koi thaka para. Etu toh hoile kinaka pabo online te notun apply kurina thaka khan karne etu LPG ID toh kinaka pabo aro kinaka bisaribo online te, etu la opor te puila laga video te bi banai na thakibo. Hoile bi kunba notun khan toh hoile najani kena etu kinaka bisaribo online te enaka koi thaka karne bana laga ase. Etu toh hoile kinaka bisaribo ami khan ekelog sabo. First te moikhan Google te My LPG koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te mylpg.in home koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile mylpg.in koina enaka home page toh dikhai dibo. Yate toh hoile tinta cylinder ase. First te toh hoile Bharat Gas ase, second toh hoile HP Gas ase, aro third toh hoile Indane Gas ase. Tinta company ase. Hoile bi aji toh hoile ekjon customer laga Indane Gas laga opor te check kuribole ase, etu karne moi Indane Gas ke click kuri ase. Eneka click kura piche te yate toh hoile sign in aro register koina eneka interface dikhai dibo. Aro niche te scroll down kurina saise koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile option bishi thakibo, hoile bi niche te "Find your 17 digit LPG ID" etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile "Find your LPG ID" koi kena yate duita option ase, quick search ase, normal search ase. Hoile bi sobse bhal toh ki ase koile quick search ke click kurina etu ke search kurise koile shortcut te pai jai. Etu karne moi quick search etu choose kuri ase. Etu ke choose kurina niche te mobile number etu toh hoile apuni ketia etu gas karne apply kura time te, registration kura time te dia mobile number etu hi yate fill kuribole ase. Etu alag fill kurise koile toh apuni ke OTP laga problem hobo. Etu karne yate apuni laga mobile number fill kuribo. Ena kurina niche te yate captcha koina likhina ase, toh "I am not a robot" etu ke tick kuribo. Ena kurina niche te proceed button ke click kuribo. Etu ke click kurise koile apuni laga phone te registration, gas laga registration phone number tate OTP toh ahina thakibo. Etu OTP toh copy kuri lobo. Ena kurina yate toh hoile age te apuni laga phone te aha OTP toh hoile charta box ase. Etu toh hoile yate fill kurina verified ke click kuribo. Etu ke click kura piche te apuni ke eneka interface dikhai dibo, confirmation page koina. Yate toh hoile confirmation apuni ke eneka dikhai dibo. "Your LPG ID is" koina 73 ena start kurina 17 digit thakibo. Etu toh hoile apuni laga LPG ID ase. Etu toh hoile note down kurina rakhibo future reference karne. Aji apuni khan ke etu video bana toh hoile toh kunba notun LPG customer apply kurina ase, moina aro sal bi jaise hoile bi etia tak ID toh pa nai. Kineka online te bisaribo, etu karne bana laga ase. Etu kunba najane na thaka khan bi olop idea toh pai thakibo koina akha ase. Aro next video te log kuribo. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, thanaka.